Í þessu myndskeiði ætla ég að sýna ykkur hvernig nota má forritið BookCreator til að gera skráningu í leikskólastarfi. Það stundum sem við erum að skrá niður þar sem börnin að fást við í leik, til dæmis á kubbasvæði eða eitthvað slíkt. Það mjög einfalt að nota BookCreator til þess að gera skráningu og mjög auðveldan hagkvæman hátt og fljótlegt í frágangi, eins og þið mun sjá. Til þess að gera skráningu á leikbarna förum við alveg eins að. Við förum inn í forritið og veljum nýja bók. Þar veljum við aftur á móti örlítið aðra leið. Þegar við erum búin að velja þá veljum við portrait í komik. Þegar að við erum komin á þessari blaðsíðu hér, þá getum við farið í plúsin og valið panels. Og þar getum við valið nokkra möguleika og við skulum velja hérna að hafa 6 ljósmyndir. Þá getum við ýmist sótt myndir sem við höfum tekið áður eða bara gert þetta leið. Þá veljum við þarna myndavélina. Smellum á hana. Síðan barnið að leika og við getum valið að taka ljósmyndir annars lagið. Og svo getum við sett strax texta við myndina. Getum valið svona bólur eða getum bara valið venjulega textabox. Í þessu gildi bara prófa sig áfram hvað hentar. Hér valdi ég að gera svona, ég ætla að þetta svona skráningu, það var eins og barni væri að tala. Þarna sagði drengurinn mér hann ætla að perla blóm. Síðan aðlegum við bara bóluna að myndinni, og við bara láta hann að passa inn í myndina. Sjáum við þarna að textin er helst til stór. Þannig að við ættum kannski að hérna laga hann aðeins til og það gerum við með því að fara í breytitakkan. Ég sjá það er að gera mismunandi breiðleika á rammanum í bólinu, það minnka í hann kannilega og svo getum við minnka texta með því að draga þetta til hliðar, fara alveg niður í 10. Og þá getum við líka minnka bóluna verulega, þannig að það sjáist þá hendinn og það sem barnið að gera. Nú svolítið svona eins og barnið sé að tala. Nú komum tími til að taka aðra mynd. Eða sækja mynd, eins og mynd á. Hér tökum við aðra mynd. Blómið greinilega að verða til. Og svo notum við myndina, færum hana bara beint inn á skráningablaðið. Og eftir svolítið tíma þá komum við að taka aðra mynd. Þurfum ekki endilega að skrifa við hverja mynd, við ráðum því. Þannig barnið að benda mér og segja mér að þetta á ekki vera blóm. Þetta á að vera eitthvað annað. Þetta á að vera munstur. Sem getum við minkað bóluna, við getum minkað textan eins og við gerðum áðan. Aðlaga þetta reiknum. Svona getum við haldið áfram þar til við erum búin að fylla blaðið. Við getum gert eins mörg blöðu viljum. Við getum gert svona í rauninni við hvaða leik barna sem er. Og eins og segir við getum haft textabox eða eftir enga texta hvað sem við viljum gera. Þegar þessu er lokið, þá förum við einfaldlega aftur í My Books. Og eins og þau vorum að vista síðast, þá getum við skipt um nafn á þessu blaði eða bók.
skrifað perlað í þessu tilviki og skrifað höfund sem er ég. Síðan getum við sendt blaðið eða heilu bókina, það fyrst í hvað við getum haft margar blaðsir og við getum sett þetta í Dropbox og þá getum við farið í næstu PC 12 til dæmis og, eða ef við erum með þráðalösa prentara og prentað út. Svo einfalt er það og þetta getum við gert á innan við klukkutíma eða allt klárt, hengt upp á vegg klukkutíma eftir að, eða fyrr eftir að þetta kláraðist. Gangi ykkur vel.